Oi, ang thwi thangkhe nwng ta kapdi do, ang nini logi no tongano nini sampli wngwi. Ang thwi thangmani ulo nwng ano muitu ta khaidi do. Ulo nini bwkha bai tongphuru nono paninai tongglak. Ang muchungbo nono mokolni muktwi hui ri manglak. Ani phola santi manglak, nono omo hai bwkha baijak nukhe. Naisingwi tongnai nono ang chuknohao thangwi phano. Swmai rijak tongo nono ang, yang masingo nini wngwi maya phano, ayang masingo nini wngnai hinwi. Uansugo nini omor kolok kheno tongthung. Jeswk nini omor kolok, aswkno nono ang nasing tongnai. Nwngno ani puila hamjakma, nwngno ani paithak hamjakma. Kwthang tongphuru bo nwng ani, thwi thangphuru bo nwng ani. Yang masingo nwng buini, ayang masingo nwng ani. Kwnwi yak bai yak romwi swmai rimani, swmai hao ta kwlai thung. Borok mwnwisu se thwi thang phano, hamjakma thwi thangya. Hamjakma wngkha thwiyani omor manjak.